Nyob zoo na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no no ces kuv tuaj toj sab no ces kuv tuaj txug ntawm lub zos no no ces muaj ib co txiv uas qaab heev na, kuv coj peb sawv daws saib. Tej thaum peb cov nyob toj sab ces peb txhua leej txhua tug yeej paub txug cov txiv no lawm na yom. Kuj yog ib co txiv uas ntxim qaab tshaaj nyob rau peb Moob toj sab. Lub sij no ces kuj yog tsis tau sav them tab sis mas no ces yeej tau lawm na. Tsob no mas txiv zoo tag tag na. No tej ces lab vog xwb. No rau saum tej ces nws kuj tseem txi mus rau saum tej u lawm os. Ces cov no ces nyob ntawm mej hu li cas no cov phooj ywg, ntawm peb ces peb hu txiv toj leeb no na, peb Moob sib na. Ces kuj yog ib co zoo tag tag na. Ho cov uas ib tsob no na, tsob no, tsob no kuv taw teg na, tsob no no ces yog cov txiv lim tswb na, peb tas kuam nyav ntseeg no na, cov no tsis yog cov kws cog Suav ciab tswb Nyab Laj li os. Cov no ces kuj yog ib co txiv nyob toj roob hauv pes nyob pob tsuas peb muab coj cog, ces cia li ua txiv nyob li no xwb. Tab cov no no ces nws txiv zoo tshaj plawg na, txiv zoo tshaj plawg tab thaum noj ces tsis tshua muaj nqaj. Ces cov txiv no no ces tsob txiv toj leeb no no, kuv tes peb saib puas ntxim qab na. Dlawb paug no, nqa mas dlawb paug ntxim qab tag tag. Yuav peb cov phooj ywg sawv daws nrog kuv noj na. Cov no ntev ntev nyob toj sab no ces li mam txi hab xwb. Tom ntej mas muaj ntau thab, tom qab no ces tsis tshua muaj lawm. Ces nyob zoo na tsoom phooj ywg na, kuv coj peb sawv daws saib plag no xwb, kuv yuav mus ua hauj lwm lawm hab. Mam sib ntsib dlua, cov phooj ywg tuaj pum no los ho nrug caum kuv na, xyoo no kuv rov qab pib mus ua YouTube ua si na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg, mam sib ntsib dlua.